Bonjour, welcome to the monthly Ecom videocast. It is now the month of September, and this month I'm going to tell you about a tradition I really enjoy. It's La Braderie de Lille, the flea market of Lille. It's a lot of fun. It's one of the largest flea markets in Europe. It's very famous, a lot of people go, and you can find everything and anything that you might ever want to buy. So it's a lot of fun. I'm also going to tell you about not how people sneeze, but what you say when someone else sneezes. In the US, you say God bless you. In France, it's very different. So I hope that you will find this interesting. Let's get started. Alors pour le mois de septembre, dans le coin saisonnier, je vais vous parler de la Braderie de Lille. C'est un événement que j'adore. Je viens du nord de la France. Ça a lieu une fois par an et c'est vraiment quelque chose qui est très intéressant. La Braderie de Lille est un des plus grands marchés aux puces d'Europe. Il y a plus de 3 millions de visiteurs et vous pouvez acheter vraiment tout ce que vous pouvez imaginer. Mais ce n'est pas seulement un marché aux puces. Il y a aussi beaucoup de choses à manger, notamment les moules frites. C'est ce qu'il y a de plus célèbre. Et la tradition veut que tous les restaurants qui vendent des moules frites fassent des tas de moules devant le restaurant. Alors c'est un petit peu difficile à imaginer, je vais vous montrer. Ça ressemble à ça. Donc pendant 3 jours, les rues de Lille sentent la moule. C'est une odeur qu'on associe vraiment avec la braderie, donc c'est très festif. Donc le restaurant avec le plus gros tas de moules gagne, évidemment. Pendant la braderie, il y a aussi des manèges, évidemment, et toutes sortes d'événements. Il y a de la musique, beaucoup à boire. C'est vraiment une ambiance de fête. Il y a un petit peu tout, des antiquaires, des professionnels, des syndicats, des amateurs. Et les gens qui veulent vendre, en général, campent sur leur emplacement plusieurs jours avant le début de la braderie pour être sûr d'avoir le meilleur emplacement possible. Donc si vous êtes en France au mois de septembre, pensez à passer par Lille, c'est vraiment quelque chose d'exceptionnel. Alors ce mois-ci, pour le coin culturel, je vais vous parler des éternuements. Alors évidemment, les Français éternuent comme les Américains, il n'y a pas de changement. Le son de l'éternuement en français, c'est « atchoum », donc un petit peu différent des Américains, « atchoum ». Si quelqu'un d'autre éternue, en France, la première fois, on dit « à tes souhaits » ou « à vos souhaits ». La deuxième fois, on dit « à tes amours ». Et la troisième fois, on dit « que les tiens durent toujours ». Ça veut dire que tes amours durent toujours. Donc, c'est un petit peu pour souhaiter bonne chance à la personne qui éternue. Si la personne éternue plus de 3 fois, on n'a pas d'expression spéciale. Donc, si vous entendez quelqu'un éternuer, pensez bien à leur dire « à tes souhaits, à tes amours, que les tiens durent toujours ». Une autre expression intéressante en France, c'est le coup de main, le coup de pouce. En français, quand on dit un coup de poing, c'est quelque chose qui fait mal. Mais quand on dit un coup de main, donc un poing ouvert, ça veut dire qu'on va aider une personne. Donc le sens est complètement différent. Donc un coup de poing, ça fait mal, un coup de main, ça aide. Un coup de pouce, c'est une petite aide. Voilà, j'espère que ces expressions pourront vous être utiles. Voilà, donc c'est tout pour le vidéocast du mois de septembre. J'espère que ça vous a intéressé. Ce mois-ci, on a parlé de la braderie de Lille. Donc si vous allez en France au mois de septembre, pensez bien à passer par Lille pour profiter de la braderie. Vous pourrez manger des moules frites, boire beaucoup de bière et faire la fête. Vous pouvez aussi acheter un petit peu de tout et n'importe quoi dans le marché aux puces, car il y a plus de 100 km de trottoir pour cette braderie. Sinon, si vous entendez quelqu'un éternuer, pensez à leur dire à tes souhaits, à tes amours, que tes amours durent toujours. Ça fait toujours plaisir. Voilà, je vous souhaite bon courage pour vos études de français et je vous dis à très bientôt. Au revoir.